Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aro welcome kuri ase. Aji buju la khobor toh janai di ase. Bola ase, the Nagaland Tribes Council khan para toh resolve kurishe na ase, takhan etu kotha kuri luishe na ase ki moikhan Naga political issue toh etia moikhan Nagaland te assembly election 2023 te thaki ase. Etu age te para dibo lage koina Government of India logote kobole nimite takhan kotha kuri luishe eneka koi ase. Takhan etu toh Kohima te para 30th of June te meeting lua laga hisab te ase eneka koi ase. Aro tahan para toh etu NTC toh etu laga opor te, etu laga issue opor te majbut kuribole nimite kotha kurishe eneka koi ase. Aro tahan para koa ase ki etu demand kura laga toh kotha mane nai koile peaceful rally khan nishina bi early solution nimite lobo eneka koi ase. Aro tahan para toh Nagaland People's Action Committee koina kuntu tribal aro civil society organizations of Nagaland para 21st of June te khulishe, Nagaland GB Federation laga initiative under te etu ke bi support kuri ase eneka koi ase. Aro 14 tribes para kuntu resolution banaishe ki Naga political groups khan para etu meeting lua time te khali ekta tribe logote hi kura la toh etu join na kuribo ena koi ase. Tribe wise separate laga toh sob eki logote etu nishina jointly sob tribes aro NPGs ena meeting lobo koile hi join kuribo, nahoile alag alag etu ekta tribe logote hi meeting ena toh na kuribo koina resolve kura laga etu ke bi tahan support kuri ase eneka koi ase. Sri Lanka laga halat toh moikhan sob manu jane ase, economic crisis hoi kena ase, aro tel khan toh petrol nishina, diesel nishina etu khan toh nai. Toh etu karne school khan bi bon kurina ahi ase, office khan bi bon kurina ahi ase. School toh hoile jagah para loi kena aro bi ek hapta karne bon kuri ase eneka koi ase. Aro etu bar laga 58 Femina Miss India Beauty Pageant kunu toh ja kali porson Sunday rati te luishe. Tate 21 years laga Sini Shetty koina asol toh tai Karnataka laga ase na ase, tai toh Miss India 2022 paishe koa toh apni ke etu bi janai di ase. North Korea kunu Kim Jong la country ase, etu khan para toh US, South Korea aro Japan takhan tinjon tripartite agreement sign kura la opor te against kuri ase. Etu tripartite mane takhan tinjon, manu tinjon nahoile country tinjon, tinta mili kena eki logote ki ki kam kuribole manjur kurina sign kura laga etu ke koa ase agreement ekta. Etu toh takhan para khushi napa la toh koi ase. Najana manu khan karne South Korea, North Korea confuse hoise koile etu toh ekta hi country thaka laga ase, hoile bi poila bhag kuri kena duita hoi jala ase. North Korea aro South Korea. North Korea tu Kim Jong Un, apni khan sob jane ase Kim Jong Un ke tu, etu Kim Jong Un tu hoile supreme leader ase, dictator ase. Tai para ki kobo etu hi manibo. Alag manu para ekta bi awaz uthabo naparibo. Eneka laga country ase North Korea, Kim Jong Un laga country tu. Aro South Korea tu hoile, apni khan kiman etu Korean manu khan, gana kura manu, movies khan sai ase, Korean laga products khan pai ase, etu khan sob tu hoile South Korea laga hi ase. North Korea, Kim Jong Un laga country tu hoile kotha hi nai. Kim Jong Un laga country para tu hoile koi ase ki etu US para tu hoile North Korea tai laga country tu hoile khatara ase koina. Etu North Korea para tu hoile tai laga osor laga Japan aro South Korea nimite khatara ase koina misha laga rumors spread kuri ase na ase. Etu spread kurina tai tu hoile etu South Korea aro Japan logote milai lui kena Asia Pacific te military supremacy kuribole karne gain kuribo nimite koshish kuri ase na ase. Yani Asia Pacific te etu US tu hoile pura etu military te tai para control kuribole koshish kuri ase na ase. Aro etu hoile NATO laga alliance nishina ase etu Asia Pacific nimite tu eneka koi ase. Aro Supreme Court para tu hoile kuntu Agnipath laga scheme opor te etu challenge kuri ase, manu khan para khushi napai na koi ase, etu la opor te tu hoile aha hapta te huni dibo eneka koi ase. Nigeria te 77 manu, 23 bacha khan mili kena duijon pastors para tu hoile church laga basement te rakhi kena ase ena koi ase. Etu church la sobse niche wala tola kobi ena te bohibole di kena kineka Jisu ke biswas kura manu khan tu hoile Jisu duibar dunia te aha time te etu heaven te jabo, sorgo te jabo, etu la opor te preach kuri thaki kena ase, kotha takhan logote koi thaki kena ase eneka koi ase. Etu tu hoile ekjon maiki para etu manu khan bishi harai ja, nahoile manu khan nadikha tu hoile manu para thuri kena lui jaise na ki koina etu la opor te mon jina kura la koa piche te bisari shuru kurise na ase police khan para, aro etu dikhise na ase. To etu laga connection para duijon pastors tu hoile police custody te rakhi ase eneka koi ase. Hoile bi police khan pra etu bi koa ase ki takhan etu basement te rakhe time te takhan ke etu dukh dia laga, nahoile nahoa laga, eneka la tu hoile eku janibole pare nai ena ase. Hoile bi ena boibole dina Ishwar la kotha tu hoile preach kuri thaki kena ase ena ase. Etu ki laga wajah pra hobo kobo napare. Free pra preach kuribole napare karne, Ishwar la kotha kobole napare karne, chupai kena boibole dina bi koa hobole pare ase. Wajah etu ki thakise etu tu janibo pare nai. China laga Foreign Minister Wang Yi tu hoile etu bar Myanmar te jaina visit kurise ena ase. Etu time te tai pra Myanmar laga military logote koise ena koa ase ki tai laga opponents khan, tai logote against kura manu, tai logote dushman khan tu hoile etu khan ke lui kena kotha kuribole nimite koise ena koa ase. Etu ki problem ase, kile takhan monjur nai, etu la opor te problem tu hoile solve kuribo nimite kotha kuribo lage eneka koise koa ase. PM Modi pra tu hoile jakale Monday te Digital India Week te koa ase ki India pra tu hoile etu bishi jaga te queue kurina, line kurina etu ki ki pabole nimite, paperwork nimite, kisim kisim nimite khara kura la tu hoile khotom kuri dishe, digital online lui kena ahi kena ena ase. Yate tu hoile moikhan sob manu agree kuribole lagibo, digital te tu hoile bishi age jai ase, definitely bishi jaga te online kuri dishe. Yate tu hoile driving license khan tak bi khali apni RTO te test dibole hi jabole la ase. Nahoile etu sob choto moto khan tu hoile basic khan nimite learner license khan etu khan lobole bi RTO jabo nalage, online te para sob hoi jai. Moikhan Nagaland te tu hoile test bi nakurina kunba jaga te tu pai jai ena koa ase. Hoile bi alag states te hoile bi etu test kuribole hi jabo, etu para alawa sob tu online para hoi jai. Sob tu hoile etu online hoi jai ase, etu tu bishi India te age jai ase digital laga te tu. Aro tai para etu bi koa ase ki etu corona laga vaccine bana time te bishi countries khan para India tu hoile kineka iman age jai ase aro India para kiman bhal kam kuri ase corona laga vaccine te. Bishi countries khan te vaccine bi modot dishe. Hoile bi kunba opposition laga party khan nahoile leaders khan tu hoile corona vaccine laga certificate te PM Modi laga nuksa tu kile ase, etu laga opor te hi bishi focus kurina kotha kurishe eneka koi ase. Well, etu laga opor te tu hoile koa nishina public khan para koa tu right hi ase. Kile mane moi mari ase tu moi la chehra thakibo lage. Kile PM Modi laga chehra ase koina etu complain kurila ase. Etu tu still public khan para etu laga opor te tu hoile khara kuribo hoile bi tai para tu eneka koi ase. Etu tu hoile jakale hua la ase na etu laga age te hua ase, etu exactly kobole napari kena ase, date mention nakurina ase. Hoile bi Rajasthan laga Axis Bank branch te choijon manu chor kura manu khan bunduk dhurina khusi kena etu poisa cash aro jewelry kan te thale laga nahoile mala khan etu khan nishina 1 crore laga dam nishina uthai kena lui jai na ase ena koa ase. Tahan tu hoile less than 30 minutes te para, 30 minutes under te para hi bike te para etu jor kurina polai jaise ena koa ase. Bihar te Patna laga tuition teacher para tu hoile ekta student 5 saal laga bacha ase ena koa ase. Tai ke tu hoile thappar mari kena bishi bia para khuri para mari kena unconscious hoi jabole dina ase ena koa ase. Yani behosh hoi jabole di kena ase eneka koi ase. Etu la opor te IAS laga officer Awanish Sharan para tu hoile koa ase ki FIR tu hoile etu teacher laga against te thalishe eneka koi ase. Koa nishina India te tu hoile student logote etu nishina maribole bon ase. Etu karne galat kam kura time student khan para etu punishment dibole alag tarika ase, maribole tu etu bon ase. Etu nishina marishe hoile apni khan bi legal action lobole pari ase. Congress leader Rahul Gandhi para tu hoile jakale Monday te PM Modi logote accuse kuri ase ki PM Modi para tu hoile tai laga sathi khan bahar te thakia manu khan India para par kurina etu abroad te thakia laga sathi khan laga future tu hoile secure kuri di ase, tai la future tu hoile bhal kuri di ase. Hoile bi yate India te youth khan logote tu hoile jobless chari dishe, job napai na chari dishe eneka koi ase. Japan para tu hoile China aro Russia laga warship tu hoile etu disputed island laga osor te aha laga tu hoile dikhishe na ase aro etu la opor te complain kuri ase. Etia tu koa nishina Russia aro Ukraine taijon war kura piche te etu alag Western countries khan para Russia la tu dushman hoi jaise. Etu nimite China aro Russia tu hoile etia bishi bhal sathi hoi jai ase aro bishi poila para majbut tu hoile kuri kena jabo eneka koi ase. Jakale bi Himachal te koa nishina bishi bia para ekta bus tu hoile accident hoise aro bishi manu murishe. Etu piche te etu hill states majo te Himachal te highest gari laga accident tu hoile hoi ase na ase. Hill states particularly Jammu and Kashmir, Uttarakhand aro etu Himachal Pradesh, etu khan tinjon majo te bi etu Himachal te bishi accident tu hoile hoi ase na ase. Around 3000 nishina khali etu road accident te para hi Himachal Pradesh te manu muri ase na ase ek saal te. Aro 105 manu nishina muri ase na ase. Aro 200 nishina accidents khan tu hoile hodai mona hoi ase na koi ase. Aji buju la khobor imana thaishe, aji buju toh le kiba ekta problem thake karne jaldi time te upload kuribole para nai, hoile bi moi apni ke sham 4 baji laga video te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jalam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.